ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu fapatlan bo u kha ti ani donani lukabung som panga a fapatlan bo chungchang thu kan siat vek to chin arin oma chuwang chuan karon chiar non to kher lo mayanga kha fapatlan bo ain mu chwa nu a apa hne na alo kir le khan an chung kwa chuan hlim le lom taka an lo don son vek arin om em lain mi chen khat tan chuan lom na ani ve tatlat lo mai fapatlan bovin apa mangai na le du sak na adon lai khan a uzok khan na satakin alo it sik ta a thik na awangin thi nudam le ang mai anaw lo ho chu atan thin urna le ril runat na thlen tu alo ni tareng mai chang somni pakwale somthuma chuan nima sela ani chuan apa hne na ngai ro kum kho hele chen hi ka chom chia I thula hi ka oi lo ngai si lawa ka chian te ne na hlim na kan siam na turin kelte po mi pengai si lawa nima sela hei ifapa no chizwar te ne na isum eral vek tu hi alo ho vele amatan sebong no thau takha ital sakveya atia achanga ani reng la taka chate te apa thuoi taka rim taka lo thok chin apa chom tu tan chuan apa sum no chizwar hne na khoral mai tu apa in adwat zok tlat ang maya han siat le si kha chu atan chuan tor har tak atling nge yang ma semo heta apan mangai taka achan na o hi ani kathin lungkhoi em chin chu chang somthum pakhat na a tin ani chuan ahne na kafapa kahne na omreng inialom kane zong hi ita ani e ti in afapa uzok hne na chuan thu dik shilin thei to pin thlem lung oi atum ta ani pa mangai na hi avan ro puitak em kha fapa uzok khan apa ne zong kha atani ti shehau lavin anaw kha alo thik ve em kha ania keini po chutiang chia chuan Krista akanni na shang ngai dam mangai du sak tlan chwa malsom mithiang hlim soisel bo rawlwa tu van khwale tui kan ni ti kan siat lo vai chuan thil hote te wangin kan hnual fawanga kan thil thlir dan adik thei ngai lawang I swa wanga kan chan vo ro pui tak Biblein min shil hi pomngam ta ila ma ni in khongai na in ati boy mai ni to lavin lom takin lalparong ibol zelang u lalpan malsom chero se amen Thorin